ក្នុងទំពីអង្គតរនិកាយក៏ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងដែរថាទៀនប្រកបដោយអង្គ 6 គឺគេមិនអាចនិយាយថាតើទៀននឹងបានបុណ្យប៉ុណ្ណាព្រះអង្គថាមិនអាចព្យាករបានទេណាកាលណាបើទៀននឹងវាប្រកបដោយអង្គ 6 ណាគឺទៀននឹងមិនអាចកាត់ថ្លៃបានមិនអាចព្យាករថាបុណ្យនឹងមានប្រមាណប៉ុណ្ណាបានទេនឹងប្រពុតសម្ដែងទៀតនៅក្នុងអង្គតរនិកាយឆកនិបាតក្នុងទី3ដកហ្នឹងបាទមើកន្លែងទៀនដល់ប្រសាប្រកបដោយអង្គ 6ហ្នឹងហើយព្រះអង្គសម្ដែងថាទៀនដែលប្រកបដោយអង្គ 6គឺជាទៀនមានបុណ្យច្រើនមិនអាចថាបុណ្យហ្នឹងបណ្ណាណាហ្នឹងសូម្បីព្រះអង្គក៏ព្រះអង្គថាមិនដឹងថាបណ្ណាដែរឲ្យតែទៀនហ្នឹងប្រកបដោយអង្គ 6ណាអង្គ 6វានៅលើអ្នកទទួល 3នៅលើអ្នកធ្វើ 3ដែរ ประกอบโจគ្នាទៅហៅថាឧបតោវិសទ្ធិឧបតោវិសទ្ធិមានន័យថាបរិសុទ្ធទាំងសងខាងដូចគ្នានឹងយើងធ្វើស្រែអញ្ចឹងបើដឹកគេហកអ្នកទទួលដូចស្រែណាអ្នកឲ្យទៀនដូចម្ចាស់ស្រែអញ្ចឹងស្រែនឹងនឹងឲ្យផលល្អទៅបានជាស្រែដែលមានជីវជាតិល្អស្រែដីផុសល្អមិនក្តាំងណា ហើយມັນខ្សាច់ពេកມັນក្តាំងពេកដីផុសល្មមមានជីមានសំណើមហើយដល់ទៅម្ចាស់នឹងមានពូជល្អទៅសាបព្រោះបណ្ដោះដាំនៅលើដីហ្នឹងអញ្ចឹងវាដោះល្អអញ្ចឹងមិនអាចពូកែតែម្ចាស់ឬក៏ល្អតែដីទេដីហ្នឹងក៏ល្អម្ចាស់នេះក៏មានពូជល្អអានឹងទៅស្រូវហ្នឹងឬក៏ដំណាំដាំដុះហ្នឹងវាបានផលល្អយ៉ាងណាមិញ បដិគ្គាហកៈអ្នកទទួលពាក្យថាបដិគ្គាហកៈបានដល់ព្រះសង្ឃឬក៏អ្នកណាអ្នកណាដែលជាអ្នកទទួលទានរបស់យើងជាអ្នកអស់រាគៈទោសៈមោហៈអត់មានកិលេសអត់មានកិលេសរាគៈទោសៈមោហៈដែលជាធัวក្រក់គ្រប់បែបយ៉ាងនៅក្នុងចិត្តឬក៏ពាក្យថាឬក៏មិនតន់អស់ទេប៉ុន្តែលោកនោះកំពុងតែប្រតិបត្តិ ប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីអស់នៅរាគៈអស់នៅទោសៈអស់នៅលោភៈអស់អស់នៅមោហៈទេមិនតន់អស់ទេដូចជាប្រយោគីវាចរដែលលោកខំប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិដើម្បីលះកាត់សេចក្តីកង្វល់ផ្សេងៗមិនជាប់ជំពាក់នៅក្នុងពួកកណៈអីជាដើមនឹងមិនជាប់ជំពាក់ក្នុងលៀបសការៈមិនជាប់ជំពាក់ក្នុងពាក្យសរសើរការរាប់អានអីទាំងអស់គឺមិនឆ្លោះគ្នាមិនចិនណែនគ្នា មិនដណ្ដើមគ្នាលៀបសការៈមិនដណ្ដើមគ្នារឿងកិត្តិយសកេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិវឹកហាត់ចិត្តខ្លួនឯងនឹងឲ្យបានល្អនឹងបដិគ្គាហកៈអញ្ចឹងដែរចាត់ទុកថាជាបដិគ្គាហកៈបរិសុទ្ធដែលគួរផ្ញើទៀនណាដូចជាស្រែល្អស្រែដែលមានជីវជាតិល្អស្រែដែលអស់ស្មៅអញ្ចឹងស្អីជាស្មៅគឺអកុសលធម៌ផ្សេងៗនៅក្នុងចិត្តរបស់អ្នកទទួលនឹងដោយឡែកចំណែកអ្នក ពុគ្គលទៀនថ្វាយទៀនណាបានទ្របមកដោយល្អបានមកដោយធัวបានមកដោយមិនមែនជាអំពើគៀបសង្កត់អ្នកដតីឆោបោកអ្នកដតីសម្លាប់អ្នកដតីណាអញ្ចឹងហើយបានជាពេលប៉ុណ្្នឹងលោកអាចារ្យអីក៏ចេះតែនាំញាតញោមវេថាទេយធัวទាំងអស់នេះជារបស់បានមកដោយធัวកើតឡើងដោយធัว อันนี้คือจังนิยายถ้าเตียนทั้งอ้อนั้นกาดล้างโดยอำเภอสุจริตโดยสัมมาอาชีวะนั่นน่ะมันแม่นบ้านมาโดยการสำลับสัตว์มันแม่นบ้านมาโดยการลวยทรัพย์สมบัติเนี่ยดะเตยมันแม่นบ้านมาโดยการเกียบสังกัดฉอบเอาเกกำเรียมกำแหงอ้างอำนาจอ้างยุอ้างศักดิ์เกียบสังกัดโยทรัพย์สมบัติปีดะเตยอยู่หมู่เธอบอนอ่อนเด้ ណាកាលណាបានមកក្នុងក្របខណ្ឌមិនត្រឹមត្រូវតាមកុសលធម៌ទេទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់ហ្នឹងវាទៅជាទ្រព្យសម្បត្តិស្អុយប្រៀបបីដូចជាពូជស្អុយទេអញ្ចឹងទោះបីដីល្អក៏ដោយបើពូជនឹងស្អុយហើយដោះមិនល្អទេណាដោះល្អហើយដោះល្អហើយ
nâng bụi bị sôi chẳng bờ tu chỉ đọc co mình bình này bài tràn mến phần đọc là ọt là vì bụi đang về mình bỏ đi sợ nâng nè chẳng bán chỉ nơi không dịch đầy nắng dương sắc xa ông pi dịch đầy bỏ đi sốt ở bọt tiến ông pi phải bị giao này tiền để trở thớ dương ọt một tôi chất toa chất ấy chỉ mùi nâng ca thuê tiền tịch tiền trả này sầm khánh cứ dân thuê ban lọ tích cả đói trả cả đói nè dân thuê tích mà lựa tiền hòn chè mà nè nó cọt miên đầy đọc hạt tà hay cọt miên bụi nâng và hay chỉ hà sập tàu dọ nè hà sập tàu sọt tàu ấy sọt tàu nè cọt miên đọc hạt tá hơi cọt miên bụi nâng hà sập tàu để thưa nâng mà mình chết mà nó cần lựa tia họ đo từ cọt vô từ xa pru cọt bàn chìm nâng hà sập tàu mà quỳnh chẳng miên đây tập hoa oi bàn đó mà rồi chẳng á chẳng á miên ư mấy nó nghiêm chẳng nâng à đo tay mà nẹ tiết cọt miên đây tại mùi hạt tà để cọt miên bụi mà tàu con tay đo từ phần bàn mà quên bàn đọc tàu sẽ đọc toàn đấy mọi tiết mà nẹ miên đọc hạt tà miên bụi hà sập tàu đo từ xa pru tứ phải trộn mà quên bọc bàn rồi hết bàn mà rồi tàu chân chân lệnh hà sập tàu mà nẹ tiết miền đây mùi hạt tá miền bụi mà tàu phần tá cầu bê để cho rốt cạn rối cọt bàn đọc tàu bất kích chi mật sung mập hịa nà bàn chùm đánh cho làm chiến nẹ mà hạt tá được rồi nẹ đọc hạt tá ý cái bàn mà rối á nên bàn tạo đọc rồi nâng ngày pi pru nẹt đây tràn pu tràn cọt ban chìm nén tại pẹ cẩn nào thế mền đấy nâng à sma mền đây là muôi pẹ pì nâng à o hà sấp ban hà sấp màu vàng chẳng ca chìm nái o mập pẹ ban màu vàng tại pì pẹ con tại nẹt mặt tái chìm nái mập pẹ ban màu vàng đọc pẹ thế về lơ thay đam bọc cọt rồi hốt đào tới vùng buôn phía ai nẹt chả nước lơ thay đam tại mùi phía thì chấm nói trăng đăng hai để dân làm dây thà ao tiền tích bàn tràn ao tiền tràn phần là phật tích phần tích như tiền biển chăng á mình men kì ao đo mà liền thấy tiền đang mình lỏ sập tại một tích riêng riêng ao tầm riêng anh ấy khi nào mai ở tiền hòn chẳng bị tại thà ao tích bàn phật tràn nâng cứ bị tràn lơ lốc âm pi ở vậy để dân chấm nai tư nâng à ai bật hà kì ơi đó là mình liên dân ơi ta mà riêng lấy sắp tập hòa và hài kê đá mình phải hài đề bây dân kịch mớ thật ta à vậy để bàn mau nẹ mà hạt ta nâng nẹ đọc hạt ta nâng nẹ bàn mau trả ơn chiền nẹ đọc hạt ta kì bàn trả ơn chiền con tết bà kê kích ẩm pi phòa chùm nânh khăn ông ca thơ với chanh nẹ mà ta gà hình nhé vô lế hình lọc phơ sài đề nè thọ phơ dân bạn đọc tề đường sài không nâng chẳng đến nước nông ca thơ bon chẳng ao qua tha ao việt smart này dân mạch ở tây à sài từ lơ nẹt thơ nâng thơ lõ bàn phật lõ hãy đo từ thơ du từ nẹt na để đăng thà thơ sau bàn tràn bàn tịch bật bạc nè nè nẹt quỳ thá rứa còn nẹt thơ à tham ăn nẹt quỳ thà tề nhận nhôm ta đôi nhận phơ sài mền tên nọ nhận phơ bon mền tên nọ bàn bon phần á nhận nhôm bất chiệt đắng luôn ai vô lệ được ấy
nâng à chân nhật dôm thâu tăng chất chi mà chả bốn tăng chất chi mà chả sẻ chân nẹt để đăng thả sâu nâng ban phần bẩn ná viêm miên tay mà chả sẻ tên để đăng tay bật trâm côn cà ly ca mà co kê mình đăng tê mên ấy mên ấy xù trả lời sao nâng à chân hai ban chỉ nẹt phơ bốn kì hai thàn nẹt phát đàm bốn nẹt bàn bón sma nâng mà chặt sải chân nẹt đã đăng thả sầu nâng bàn phật bẩn á cứ nẹt mà chặt bón nẹt đã đăng thả sải bàn sầu bẩn á cứ mà chặt sải nhớ bón chân đà prasan bờ dương còn tẻ thưa ấy tam tề ca bằng cọp bằng chi rồi bỏ hạ cha tam ca bằng cọp bằng chi rồi bỏ lốp nẹt tàu phơi chân ôi bậc kén các bậc kén tử ôi sâu thô còn họp tử ôi về cổ về tao thôi bằng ơi anh đang sma đang côn cờ ly đi mình bên đau tôi chỉ mà chặt đi giờ lẹ tên ni mình bà áp nhiệt nhôm đi nè bàn tay còn là bình dồn chẳng bình dồn tiết anh đang làm mồm ta trâu ta sạp tiền này nè mình chụp sạp hết nè dồn biệt tha nẹt bắt đầu bón rứa có sẩm mây đầu bón vừa để riệp cá cái hạt là sẩm mây đầu cá sẩm mây khluôn mền ấy được sao rồi đó anh lọp đạp bao hết anh miền lọp đạp lư mà xua về đấy anh miền lọp lư cái sao vậy anh đang mày cầm sao vậy nên nghe chay tịch về nên nè chẳng đôi chân nơi không tiến của vợ ông trai đây về miền tiên sẽ tiên sẽ hai giờ tiên sẽ mấy tiền về miền tiên nâng đôi chỉ tia sạc nẹp bẩm ra tiên nâng sma nâng sẩm lanh tiên nâng nhặt sma nâng mà chặt nè được chưa này thế mà mình lấy tiền bày năng tế phần này ta chọn phần vô ta hãy đấy bán kỳ đại cho một thà nẹ và đàm bồn nẹ và đàm bồn cứ mà hơn đằng nẹ và đàm phơ sài nẹ mà chạc sài nè vẫn còn anh chê mấy bàn dưỡng trơ ca cha trơ ca lục xong đàm bây bà dạy bà vô là nít đôi lục xong hay là cha mà hơn đằng ong ca kỳ hai thà kháng cạ sĩ cam ấy còn là chui bà dạy bà vô trâu thuyền chê trâu đã tự chê con để thơ mê tên mê ong ca nâng nẹ thơ đấy mê nế nâng hãy kê con tê phần dốt ở dớn thơ miên mà nẹ nô cọt an cọt miên lùi bê thơ bôn chân cọt mau bị bò được tên phong nô cọt chua mật phẹo cọt nô khang khang à chứ nung tất nhiên là cha hai mô ọt màu à đồ hai vô vô cọt sạch ở chất nhôm hao tài mau dùng một thời, ôi một thời bận ôi nhôm đúng nè, mệt đê, mà lơ còn đang tiệt hà, à cha rồi còn lột xong xem ăn đồng ong ca cạ sợi cam rồi còn còn xuống cạ sợi cam thì còn tới phần yul, pi vị thi đầm đông đang dặn bạch dặn bạch tập bản năng tu nè ti cái tập bản năng này kêu ăn bên trong tụt chui xuống dân thế, ai ca nghe để dân thở cứ mà chặt sợi, mệt. Hay phần năng ai bầm vô tiền ớt đâu năng à chẳng bôn đai bàn trả ấn bởi nhật nhôm vinh kịch thành chê chương ca thma chê tử lử bình chơi nhà cha nâng rưu cổng môn lục nâng bàn đòl khám hỏi mai bởi khao phía cha nâng khao phía lục nâng đòl khám hỏi mai đề chẳng nè ao tụ khăm ao mình nấu lửa cha nấu lửa lộc nó vì ở tục chặt luôn anh mình bên dân bạn để xe đã cha mình bên bạn để xe lục xong tê đôi khi anh chẳng cha đưa cờ lục xong nít còn tay chỉ đẹp phần dài phần dốt là dân thơ bị hơi cha đưa cờ lục xong nít không biết đau tuôn trôi hôn giờ mùi nhận nhộn tê không biết tê miên tật tê cho tập ban rồng quan vì nhận nhộn tiệt phỏng miền đất thua cha cho tập ban rồng văn bị nhiệt nhôm tiệt phò
bơ tu chỉ cọt chỗ bón coi chỉ bón rồi bỏ cọt xèn bơ tu chỉ cọt không sâu thô đòi chỉ đẹp la coi chỉ bón rồi bỏ cọt xèn tay từ đau mình đầu dơ thế từ đau rồi bỏ dơ xèn từ đau rồi bỏ dơ bơ thay miền bệnh đó dơ miền bệnh đó chỉ ở rắm bỏ dơ nâng tay mà đò bơ thay thưa bón đầu tư chỉ buông miền na bệnh đa chất bỏ dơ cứ đốt chỉ buông miền na bệnh đa rồi bỏ dơ nâng tay mà đò thế nè đầu dơ từ phơi sài nâng từ sài nát đầm rong sài luôn tay bỏ ăn ca cả sự cam đưa câu cửa xuống cả sự cam thì cho tới cái mình tầm rong sài nà mùi đây cái sầm rạp chỉ chôn tú tù từ do lẽ hay đo từ sài dân cái đi cao cái đo cắt có không biết ông ca cả sự cam na cái một chui mơ đấy ở đây cứ từ mơ từ thay đời luôn luôn ai rồi biết thay bon ở bàn bon chia ấn thôi bon bàn bon chia ấn từ bỏ cọp đời ca tiền buồn tiền chẳng hạn bạn mà tha bón đang bị ói phò chẳng bao giờ mất tài phẩm án ập đằng vấn đề đăng được luôn này ưu tiên họ thầm môn thơ hay thả bọc bẹ chê tận à thầm ai dân hay thả chai tận à và lấy chòm tu hay thả chê tận à cạp cuồng chật tăng chật thơ ưu tiên họ thầm môn nâng thơ bón nâng à môn thơ bón nâng cực dù hồi nấy tôi cực phliêm phơ phliêm năng à cất du à cất du hỏi cất đôi sự đây chỉ đặt là nức cất thả thôi chẳng mấy ơi là o thôi chẳng mấy ơi xong à cầm nức cất thả ơi là o cất ơi xong cất ơi là o cất ơi xong nâng nè à nâng cái hà thả bóc về chế tá chế tận na rồi trâu riệp rong chẳng mấy riệp kê chẳng mấy môn lục na mau ấy chân tới à nâng à sự đây chỉ đặt là đập bồn hà thả bóc về chế tận na tăng bị cất máu mình đại toa chặt nâng bòn nâng ấy ăn miên sát đai khuôn ấy công tả chay nâng lục ở bụng muốn của mấy ăn thôi bòn nâng ăn miên cầm định nâng ấy nè cứ thả cất dạng mấy ao tệ bòn nâng cá chân chĩa trùng trì làng lốt chân màu lốt bắt đầu thằng ngày ní chỉ thằng ngày thừa bòn thừa có sao nâng hời chỉ pê cầm bông tệ thừa đôi pê cầm bông xa pru dần pê cầm bông cất đôi khi nên là dân tộc chua sài tập bồn, rồi có bề tràm bụi bầm rong bụi, anh đang hạ bọc bề chế tận à, mình là priem mà sài thì mình sửa, à bọc bề chế tận à muốn thôi để dân riệp chấm, đôi khi nên là dân pre rong priem bụi thì nâng tục, à ắt xì bụi chứ nè, để xì bụi mày, xì bụi cái, ở đây họ để dân triem lôi bầm ăn tục thợ bon dân dân ắt, prà đây lôi nâng tục sầm rắp để thớ. Bởi bọn địch nền chẳng ai lấy nó cầm bông thơ nế cầm bông thơ đôi khi nền nẹ thơ sẽ cầm bông thể xa pru chẳng phê xa pru nâng bần xa ở lấy cái tràn tập pru mình nế vì muốn thơm à nơi khám ến thơ thơ sẽ cứ vô tự xa sần xa pru hói bàn đỏ đỏ hói bàn stùm cả lật mê đầy ở hỏi nâng à quân tế bê để prua cả đôi xam cả đôi nâng ạ nẹ để bài sâu tử nâng chập sâu lần bình bình đấy bài chào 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 chia thông mà đá sâu có bốc tế dân sá đai á mên ế sá đai ế bà xanh việc có bốc cháu lần bơ ấy dân sá đai ế nâng ạ sá đai quân tế sạp tử vô tụ bài chào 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 bình tử sá đai bê bài nâng mên sá đai đấy ọt ế hiểu nế hết ấy bạn chỉ ở sài mau bị vô cho bác thạp bài từ mình ẩn bơ thế miên tại prong bị giặt thạch lại bị sạt đường bị tiệt mềm mềm nâng à bởi vậy bị sạp đồng bây ở xuôi đó đó để sạp cái này và thà sạp sạt đường thế đọt máu đầm thùng thùng đọt đạch đầy ở tại và thà sạp cái này tức việc đọt sạt cái này rừng viên đầu lơ lớn sạt nọc đỏ mềm mềm sạt nạp nâng à nâng chẳng sạp nâng prong priệp thơ mạch ôi về chết ôi về là ồ chẳng hay nẹ đây mình chết phơ sài nẹ mình đang scroll sài bất kỳ than để nâng cháu đó mạch của vô sâu tụ ba cháu tụ xua mòn mở mòn nơi tụ prua sâu chứ mơ khá nhau mê mòn tế thìm tục xì vịnh mòn kỳ thà chẳng lỡ mên ế nâng à bần dân ọt xí đây là nâng dân vô tụ prua dân vui vô prua dân vô đăng bà giáo về như thế này bần bà xua mòn nơi mà tụ prua sâu ở đây ở prua thế nên à chẳng cả đại kỳ prua mình sẽ đai prua đôi sự đây sẽ bay chặt prua tới khơi là
cái sự bài chật mau pi kỳ vô đăng bên ngay chân nẹt để ắt chết thưa tiên ắt chết thưa bón mình vô pi xịt đây sọc rồi bón nẹt thưa bón thế cái thai dương chào cái thai dương nâng mình đúc chun lôi dây mấy khom thưa bón nâng vì khmien cả lại tụ lôi dây mấy bàn thưa bón nông nâng à ấy cái chát cái thai nọ từ cả lại phơi po miền sấy sấy coi chăm anh nâng cái thai cái lôi dây nông màu vinh hoạt ở là hè nâng thà lôi tôi rom tôi ấy gầm bạn nhờ hoạt rom mới ót từng lôi tiết phong ót ban bây giờ chứ mền mền ấy cái thà ban bây giờ là tham ăn nấu cốt định lụa sứt luôn ót từng ban hoạt định tịch phong nè ấy vừa thà cái miền liêng liêng chia ra nâng cái thà kê nó phải miền liệp miền sầm nang phân tay tăng bị đau máu mình đai khơi nhẹ nè bốc sở rốc lát tập hoa tha nè bỏ rõ nè gọt miên quân sầm bạch chả nà bố gọt bàn đào lên sầy chả ơn tăng bị gọt chế đào lên sầy máu bà hai mà rồi khá bà lời à lâu thuộc bọn đôi gọt khá mẹ nà thuộc áo tế mên được mên mên tế nè miên quân ở thô lê hạ bong bùa dù ấy chẳng tức cái thuộc bọn nói bởi vì thang nhạc đai lên phạc sra chả sầm bay chả miên sầy chả khá mẹn bì nà cực tế nâng à đội nhiệt nhôm miền sự thi miền ấy chui chui co sang tận đây tận đâu tới tận là môm nó còn lô rồi xây chung mua tục ở ngõ tới cái miền chung mua nơi đây ấy mà tôi vô tới ao niêng niêng rồi xây chung mua tục ao vô nông hả hả thế nâng à thay tôi chuộc niêng niêng xung bay để chàng tích có cái hào bong đây về nế nàng à sợ bầm mấy chết cả cái hào bong đây bong ấy phải em mấy thằng mấy nè đòn này ấy mấy làm bầm mấy chứ à cặp bông phải gió làm pí chết tận nè tiếng buồn chúng nấu pe để pru sầu nè bơ mà cha sầu nè pru bả đã sầu bả đã khai o sầu pru ban lo đấy vấn tai bậc chiết chi từ vinh lo đấy nè nghe muối sầu của mình lo chiết chi của mình lo chết tập bài tức ăn tập bài tức cái đăng tập bài có chết tập bài bả đẹp bả đa đó nè nghe cái thằng ở tập pru ở chân chân ban bon ban sầu chân pru ở mơ sầu bộ ắt mơ chết rư mình chết đôi nhẹ phơi bon phai an tập miền lôi giằng cứ tập đạn đạn tới xây cứ xây tới cứ tập bay tới ơi tập ban bon thông thông mơ tới riêng râu thông tới trung tri thông tới anh nói đôi nhẹ pru sơ ắt ban prayat đại tại vì ắt đăng rương mà đăng tập phơi giằng mình trong ban phò được kê đại bon tai mình chết mình snap cái này nom rồi bỏ kê mình snap chặt tung mà giằng tới phơi sơ ắt ban trở này giằng nam mình nhẹ phơi tiên ăn từ miên lôi ăn từ miên sầm bát tham ăn miên nẹt miên miên tên phơi tiền ở bàn bon chân của má này lùm vô là bàn coi sập thua chẳng thế tích tu sập pin đi ăn đi vô lôi ao quá ăn đi này đâu này miên bàn sung ngọc này ở thế nẹt miên thông thông rồi còn để mơn công xây thông thông mà tôi tê sna ở sập thua xuống thế tu sập ở hiện bật thế tê tê ó anh đạn năng vui mà tê mà chết mơ bị ớt là ho thế ớt ban prong priếp thật râu thơ bôn ôi là ôi dàng mạch thế càng nghe nó về sầm khăn chiêng à lôi khăn nó về sầm khăn chiêng thế nế chân nẹ đại thơ sài ban là ô bê nâng cót ớt trâu ca kết rương tê sầm bánh khăn bê thế trâu kết thật thơ mạch sầu nâng ói là ô và sân chế bê cổ bông tập bài sầu nâng chong rốt tục tê phong chong rốt tục nô phong trọp nâng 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 nô phong bài cam mật hà nè trô sầu ớt là ôi giang nam bên pe dân phơi bon nâng bậc cao na chặt nâng ọt mu nâng non bon của sao nâng thế càng nghĩ nâng bình ban lọ nè chân bon tịch bon trán cứ nở lưỡi cá phơi trầm trâu được phơi sài chẳng vô lễ vô thảm ấy nâng à hay là nâng được thế chẳng bật hàng công sản phẩm thô nâng được khơi ta ô phục về nâng máu miền ấy chỗ thế hành tàu bên mặt thâm màu hơi ấy chân trên nước hơi toàn ban đam bay lộn nên một hôm phải nhấp sao một hôm phải chọp sao chân đôi nhẹ tàu thô xấu chọn ra tập tiền tới chọn từ nên tới chân kẹp bay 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 đã lơ lửng sải ở miền này
vô lẽ anh bộ vô lên chân vô lên tới đằng tây rừng ấy nó năng à chân môn trên nét chân tận là o nứng vì ai là o tự bán với tôi thì dân vô đằng phong nè bồn cửa sau nó dạng mấy hai thợ bồn nô à hay phơi dạng mấy việc xong rồi bỏ na cu rồi bỏ na mình cu ấy kháng vô chừng han mà bậc kê lô pê là nghe vậy còn miên anh đang đôi chị thơ đấy đôi nhạc thơ sai đấy phân là tụp ru lơ tụp bộ rồi còn tụp ru pê dùng tâm mơ sai một khơi chừng đó nè ru đôi khi hay ơi ơi mà thà ta nhạc ru lơ tụp bộ hay nhạc ru trong sai trầm trừ bàn phật smile khi thế mình smile thế ta kể che thơ bôn để che thà lan đừng để ót che thơ bàn bôn smile khi thế nhận nhóm sai luôn ấy thả ót thế ôi sao mà mấy cái khom riêng cái khom đăng cái khom sẽ đạp thua sao tôi thấy sao này ở trẻ đấy là nạp rùm mà rùm thế nó nâng à ấy đó hay lúc trẻ tây hợp buông nâng ban anh để xong phần này ôi tập ban buông nên ban anh để xong phần này ban buông phật ban anh xong phần này mà rùm thế mà buông mà phây và xa ôi sao này buông mà tất mà mình rùm thế ọt bộ buôn dù nà hỏi ôi bàn bọn sao kìa mấy nó nè là nâng bậc ca cam vị thị bùa mạ tết ấy chân tơ ấy ấy kết mới cái này là krong chịu vô một tuần trâu phong klung chịu vô một tuần cả sốt thô si bay kê một tuần cả có mấy bạn ăn được xong bài nè bùa dù dù mấy prom prom này à prom thế nâng à vậy lấy sai clap bằng kết tơ nè lâu sập bố nè bùa men tên sau thế à lâu cái bậc cao cam vị thi bùa mà tịnh nè mặt tập bóng đăng miền đó nàng ai chân bàn đầu có xuồng khai môn tham à san tận địa thua nâng cái xuồng đường nè tham ăn gì với miền hai quân sầm bát nè đường bùa mà tịnh đó tìm mũi khmê khmê chẳng hao mà ọp rung về một ngày mau chân đọc thôi cam vị thi bùa tất bà về bàn coi sa đáp tìm pi bàn của bùa nhiệt bật bọt nè bùa nâng màu sa đáp vẫn nó còn phật nữa buồn môi à tịt nè hay sắp tới sắc ở vinh nè cái ớt tha ấy cái chiếc là bố chia nẹ bố riêng chậm mà chỉ vật nơi tam krong tam khai đấy không biết thế nào kết đấy chẳng bàn chỉ đồn mối chi chỉ môi lan nằm ơn mà nẹ quạt miền lời hướng nặng quạt chuột bọn cột chuồn bòn là nhóm ban ông bật thom cam vị thị buông mùi ở tận bay bòn đó là sôm nhiệt nhôm chỉ đẹp là vậy nên có thà tổ ông bật thom ta nẹp buông mà tận ta nẹp buông mà vô ọt bay nó vật mẹ nà mơ men á tham ăn đầu tiên phnom penh pram của mùi chân nam không biên mục nhiệt nhôm na bậc kê bài chăn thế ọt thế nè cũng sọt ọt kliên tổ ro tập israel mau nung à lâu nó biết tổ sập bố nẹp buông mà tận nẹp buông mà tận sự bố nè kỳ tha thơ bọn bàn tràn chẳng thơ mách nâng miên nẹ buông mến tên à thơ má có phải chỉ sắp tụ buông mà tật đấy mở tớ nó chứ sử dụng buông mà tật chăm bạch lên bộ quân phở ấy khẩn lìa mai về em phê đó mai về hơi bóng tụ buông hay nạ ồn mà tất mà chụp ồn ảnh về nhà ê trâu chẳng đánh khá là đáy nè anh đi cất xuống cung á nhận dông mơ sầm mây bóng tớp tệ bàn trạng sắc mà bọn ông tụ bố tam bọn bọn tư khám bình án sắc tê bán chỉ sắc nà nâng to rồi hốt mà đó sọc ngay bọn sân bơm sắc mà bọn ông bố tài mùi ở tư thách sắp tư sắc tư vinh xua thật sắc nà nâng đạch bụi dù hơi nâu rư còn nâu đó là lâu mùi ở tư sắc vừa tư sắc dù tâu miên ôm bà chia mau bì nà thế nế chân sật thiê dân kết ảnh à cuộc sắc nà phòng nâng à hãy bớt kết bì xê tư cạch vinh bong chỉ vua mà sầm rạp nên mà prau bay cho nam ạ, thấy mặt đong mặt pon sầm rạp mặt đong pram rồi sầm rạp suốt thà prau ở tầm lầy viền nữa, nâu tê, thấy suốt thà bận top pi sắc từ vinh hay vô từ nè, bong chỉ vua nó rước cửa lụa vô từ lụa tiết, rước cửa vô từ ao kỳ buộc cào tiết xong thế, nè nhận nhôm nên mệt nè bồng buộc đấy và hoàn giấy được cái lô lư đào nè phơi năng, nè. Bua chán của bua tất và tha bua cũng bua tất cam vị thi cũng bua mà đong mà quan đấy cũng bua tất phần cùng nằm nên sập từng ao chẳng đâu bua tất nè nơi cả nơi tư nè nơi pi khai cả nơi tư bay khai cả nơi ta đắng lo
lấy bố bố lô mà sân thức sắp tật đo ngay sắc mà đoan trả mà rồi sắc mà đoan mà bón dương kịch mà cụ ấy xa lọt mấy nhà này đôi đôi cà ớt máu lấy ngọt mà đoan mà bón chắc đấy ngọt mà đoan trả mà rồi bà sắc mà đoan môi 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 vì mình sâu xả hào đi nhận nhôm ngọt ở thường ớt nâng mê nấy sắp ở thường ớt nâng con tay bà sắp mà đoan môi mà đoan môi mà đoan môi thò mà đà chôm bà rô đã sắp mà đoan mà rồi bao lê đôi con bê chân bao lê hay là lâu năm lý sắc mà đoan trả mà rồi ớt bao lê nâng à hay bà thà thà mà sắc ấy cứ non bao lê nhận nhôm khá hơn cơ tháng ta sắc có chụp một chết á ngọt với ai buôn động phê và xá ớt miên quân xùm bát ấy sắc tới cái chốt rõ bán và buôn mà tức lại lại nó cái nó bắt lôi chai nâng à rương nâng về miên quân bị bắt tràn trên quân sầm bát nhiệt nhôm quân bị bắt tràn à nè viên đằng năm ở lấy miền nẹp buôn mền tên mình buôn mền tên đằng lấy miền đừng nói thay dần sập ngay thay nó tam chun là bắt chụp miền nẹp buôn mình nhỉ mình cái chạm buôn mà đong mà mờ non buôn mà sàn non gặp miền này cái chạm buôn dần xua tha ti bằng phật miền bờ sông nẹp che đằng bờ trai về đọ thế mui ạ tết nâng chai và trai bị đọ thế tru trung và sa sơn hay rằng mày cao rồi cái này vô pha vô màu bẹm lên lên nè nè mày cả chỗ đó được nè hả hả thưa sai ấy bên này dây bị đâm đầm nam vinh mui ạ tết mình ai đâm đồn pha thế mui ở tết chế cùng toàn phai đây, mui ở tết tâm cùng toàn ban prà đây, mình đang chơi tầm nam ấy miên tập ca mong đọc thế thì lô ban chim ca phải, ban lọ mơ được ca mong đọc chấm tích ngó bói, tại ở ban phai ban ca miền tây ban thế, ở thế tầm nam để rừng mong mình ai đâm mà tết, mình nô để rừng mong có miền việt nam riêng mà tết đây sơn la na có miền riêng mà tết chơi đây. Xong bây giờ là các mình trâu tăng bạc thông rồi hốt bạc đục chọc bạc đục kỳ riêng cho bạc ở nhà tiết bảo mạng cho năm chiếc đọc cho năm nè chân bạn tham áp buộc đồng vốn công tham áp đâm thà đâm đồn ạ có đói đâm đồn ấy mà xua công thà chân mấy chăm ơi tham áp đâm đồn có thà chăm đồn play chăm xua luôn ai là trẻ hả nữ vẫn là buộc nó tự riêng á ơi tự riêng chăm đồn nâng play chăm kịch cù rừng sập con té đô mà tham đam phai pi to hay toàn chạy phong hãy đam mà tết bây giờ bị đam đô toàn chạm rư phong đọ chào bình bạc mền đường mền sau pru phlem mà tết chốt cát thế sầm nẹp có đọ toàn cát tai mùi ạ tết đôi chân này tham cất thả ông có bờ sân bờ dân vô tổ trăm tổ đam ở chân bờ sân bờ đam mình chân si tôi chưa pu hay có bờ túc viên nâu lõ ai túc ban mặc hai pi khè nâng bờ sân bá mình vô từ tram tức ta bờ trâu tram tức trâu đam ở chân bờ đam mình chân hàm phù đấy lên cơ là tram tức chân đại lưu chân năng mà sự túc đọ trình một vĩnh dụ một túc vĩnh còn nâng tự nhiên rằng mạch mạch mui à tức nâng chân đôi khi nè cơ là vô từ đại lưu cho cơ là toàn chạy xua phó đọ trình bình bạc chẳng ban trâm tệ bài chú rụt tệ mà nước xìm cả tệ mê nế nè chẳng bị ca phơ sài to từ tiết sòng máu ấy bằng tóc bị phơ đôi lọ hời nế phơ sài nó đôi lọ sạp pro có lọ đây có lọ bằng tay sâu nâng bà cọt dự bàn tùm lọ thế bà phơ tập bằng nâng chụp mớ đó ai biệt tư chỉ là đôi chặt dần phong đấy mình bỏ cọt đi bê đại phơ hơi trâu thai tực thai lư mơ cầm ói cô si tiền mơ cầm ói cả đau cả tiền tam mơ tiền nè à tam mơ bê đại sâu nâu chay tơ để pru hơi khai bị lịch tực khai ấy đôi bê đại nhiệt nhôm phơ bồn hơi nâng trút bật đất càng nghề làm vĩnh nè ta
thuộc bọn nâng việc ban là o dân mệnh khá ban bật kênh lô của man ban chun nẹ mà đai của man thuộc ấy o của man thuộc hết sở bài chật mà sở bài chật cho mỗi bọn nâng đôi nẹ thuộc sài hết về để tru hai phía mắt thai mơ của mọi việc liên mau về lịch tức đại phu dây chân tờ hay mà tất bây giờ tất nâng khơi nhờ sâu nâng bị chập chân đọc lụt lang là o bọn nâng hỏi bây giờ chụp thai bọn nâng á sài nâng bọc gọt cho ban phò là o đấy mình toàn bỏ cọt để chẳng tam thai vía rồi hô đọc sâu tôm chẳng mê nế bà lấy tạ đá chua môn là lấy tạ đá phật xá hình xối cô xì ọ bọn chẳng này phương hơi cọp bất mên bọn tay lô tạch ngay cọi dù dù tớ nọ trâu miên bà nhà ấy mùi kê chạy đọt rừng ấy mùi sạp tình nực xài hối công tạch vợ bọn lực nấy cùng ấy nhìn tinh côn chụp bàn mùi thơ mê bà đó nước sđai lôi nâng à buôn đập chân em hai cái đó rồi nước sđai mà bình à nâng đôi sau để thưa luôn là o lo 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 trâu phiền lịch o đứa cả đầu trâu cả đầu cát o chẳng vì ai khôn chẳng chẳng hai ban chưa mà nuôi dưỡng thưa bon viên mình là o tiền ca tiền buôn nâng cát máu chương ca sốc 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 thẹn luôn thế vì mê mê chẳng tới cha tích thẹn luôn à nâng mau bị ấy đôi bon nâng thưa chia lá ngày nào mới tỏ chặt bị đường bon nâng à nâng ai đại phơi ơi xịt đầy sóc pe để bàn hơi mình mà đá mình mà chồng chẳng ca lược lan mau bẩn đắng nhiên nhôm ai cầm nót bôn đời khuôn ai bàn đăng tham bờ là o ca từng buôn và đăng kia cả là o dân thôi đời xịt đầy chỉ đẹp lá anh đang bôn dân chả bị buộc bôn phải này thằng là o nó ngay việt miền xây đấy bờ phơi ớt là o về miền bôn đấy là o nó cứ là o mình miền ác của sơn là o mình miền tô bị là o miền chả này xung bay bà kèm bao kê phật ra cơ kê tha lò đây mình ấy bà tha tổng quy vông nà nè bao ấy kê phật ra kê bọn ấy chặt bàn á mình ấy bọn ấy chặt lò mình ấy bọn lò chân bàn bọn ấy ở tên chân lò miên chân này bọn ta ở vây đầy dân chứ kê tha lò miên tên cứ lò mình miên tô lò hay cá trò bởi giàu giờ lễ à bởi giờ lễ chọc ấy nè nâng ca sầm đai điệp rọp mau pi rương bon cơ sal pần đăng cho xong cua đal na pây vi lien nâng bnchop tae pần nay aing evang na bơ chi vật thô tesna tưng ơ ban mẹn 20 mẹn 20 nâng nâng hay thêm nơi nấy mên chạy tiến thêm một phây của mùi mơn tiết đấy phây mơn tiết nâng là hà sập chiến ấy nâng hay miền nhận nhôm chô tiết bà sợ chân chui bà sạc chư côi phây mơn bà sợ xong sập hiếm một mơn tiết hay bà sạc khi cầm lên $5 đi sở rộp bà mẹn của bản đăng ta xong tục đạn trạm bùi chì bà thô nâng chô bôn mùi nhiệt nhô miên bà xong bôn màu chả ra nè vò nàm chạy bôn bà xong rư có chặt chạy nhàng ná sạch chả đam tiền xong mẹ nà mô tình y nẹ mô ta xạ phư cơ vẹ tao a ra hạ tao samma sambuddha xạ nẹ mô ta xạ phư cơ vẹ tao Arahatau Sama Sambuddhasa Namo Tassa Bhagavatau Arahatau Sama Sambuddhasa Namatharatanatiyasa Sam Namasaka Thvai Bongkum Tự đau kim puh con cao thường bay Cư Bodharatana Mui Thamaratana Mui Nâng Sangharatana Mui Đau Sik Dei Garup Chirathala Nâng Phong Puh Sông mắc cả thoại bông cung dùm bố bà thê ra cổ bà ông nâng thuê nâng cao rộp án dùm bố nẹ đam mê nè dụ cổ bà ông mình lơ nâng cao mà ràn bố dùm bố nhận nhôm bột bò đi sạch bà sạch cổ bà nâng lục rù nâng cổ xa xa nô xa nơi khăn ông cảm vị thị bồn chlòn khlòn thuyê nè à.
ប្តីក្រុកក្រាន់ចឹងហើយក៏រៀបចំទុកដាក់វាមិនមែនត្រឹមតែទុកដាក់ឲ្យល្អផឹកខ្លួនឯងដែរដល់ផឹកខ្លួនឯងដែរខ្លាចប្តីដឹងណាកាលណាស្រីផឹកស្រាអីគេគិតថាមិនល្អទេម្បែកគេគិតទៅយើងក៏ដឹងថាមិនល្អដែរមែនទេ
mình nên mình ư gây mùi lo đấy sợi phật ra chẳng nè mưa kịp sai tam tu tu hả lỡ ốc cao mình đập rồi thế sợi ốc ấy ốc ấy nè ốc xà hao chiên ở tham ăn tiền nè sợi sợi cái đó đó thành chẳng tới khai bắt đầy đắng bột thôi chử nè sợi sợi nè nè đó khai bắt đầy đắng bột thôi chử chử chẳng tới bắt đầy sưu tầm mạch ai ôn chư ấy bong bạn nào tận tâm thiền tha chư ấy bong thung khẩn sa mô huông đầy đắng quay rồi mà quay chuách chuách chẳng tới ngoài thì chụp vài ngày cái đó tiệt chẳng ở đây nó kết thạc cai mà bạn bập bùn này lư là bay tha lụi dây vì xa khá chia nở đi lọ chia sợi lọ ba sợi ca lọ chẳng tới ban vô bập bùn khuôn ấy ơi từ nơi chỉ mồi lụi dây vì xa khá nó ơi lụi dây vì xa khá chui tuôn miền ọp rùm chẳng mà nẹt có cận chẳng mà nẹt có cận chẳng cận tràn nẹt bàn pram rồi bàn pram rồi bộ quần nè vô tập nhau lịch dây bị xa khà nằng mà nữ về từ nè đòi thiệt chẳng chung sơ tận nẹt phật ra sầy sầy nằng nè đòi tiền chẳng nữ té ở thiền phật ra thì lại lịch dây bị xa khà khởi chẳng xong bộ bùa tụ đà liền đà lấy đà tam xuân chợ bà từ tam xuân cho bá lẽ ra đặt nương ngọc nọ xài nè mà cặp bọc gặp mà cặp bọc mẹ tới hay là dây xà cá còn men châu chặt đài lên nhé còn từ đào xuân cho bá còn còn coi tham ở đây vẫn còn men từ sập bài đài lên hay hà ấy liền liền nó khi ta xong từ đào mở cà mở ấy từ chuột này mà vuông vuông bên đã lần tuần sự tiền lần lần ấy nè sờ vần tới lẽ men chết ấy làm toàn sờ vắng chết lẽ chứ bao giờ vần ấy lẽ đây lẽ cả đây nàng à một phao mới gọi ôi thầm play đấy nó bảo sra đấy soi du nè mền mền khẩn nàng à bên chân lụi dây bị xa khá cất đây bật tô là chân tư thà niềng niềng thôi tập bật tham mình toàn ban thoái khuôn chiều ba sĩ ca nè đào nơi bờ đất nè trai men còn tiền niềng niềng từng lái nước đam đà tam khnhom á hay khnhom nè nà có cái score thay chi ở ba sĩ ca chỉ nè thơ bon chỉ nè thơ của sao hay bờ niềng đà tam khnhom hay kỵ đăng thật khnhom chỉ sơ rồi bỏ bia sám à sám put chẳng áp on kết tự do mình bên áp on trầm khnhom ấy on đo phật put chỉ bảy đà tiệt phong thế này chẳng đâu phê na đại bò thì sạt dân thôi ở vậy mùi mình xòm cú với mình mến áp on tới sầm rạp khuôn anh thế khôi kết tử vô sầm rạp sạc sạc nà từng mùi tiệt phòng chẳng mến đấy mấy có cả nà tới bị bây cọt rư còn mình ai cập hiệp hả? Nâng à đại dân bẹp lạ thầy dân chìa ở ba sẽ ca bẹp lạ thầy dân chìa lục xong chỉ vì họ chia xa mình đây chỉ ba sọ ba sĩ ca đào pe miền ba nhà hà ấy tứ ở cọ ấy tứ kê mình chỉ đặt la trâm tại chấm pua dương mình nhẹ thế kê mình chỉ đặt la chấm pua vót ở ram nâng du du kỳ chúc chỉ đặt la chấm mùi của Phật sa sơn tại mặt đòn đây là cha cha này dây thật trầy mùi sỏi về mà cả trọ nó mùi sỏi rất về bạc bò đó là kê xê nhỏ nè dây bị xà khá có lơ biển năng thà ca để niềng niềng từng lại bộ phận chẳng mình bên áp kết tự do trầm nhom rồi có trầm niềng thế cứ tam bất áp on kết tự do nằm ở cái tại điều đó bây giờ mà sam bồ tát phong chụp hai bị ngày năng tư niềng ai chẳng có bồ tát đa lên nhận á có ở từ đây bất sịt lên ở từ đó lên ở từ đăng thà dây bị xà khá cho chết tàu vật chẳng có cái bộ bùa thầy chẳng nhầm xong tôi hoạt đài xong tôi sẽ đạp thù đài ấy xua thật cho sẽ đạp thù nâng trâu vô ấy tớ thật tạm thò mặt đá bây giờ xìa nâng sẽ đạp thù trâu vô bà ca tôi bố chìa bà thù chẳng tờ ô kì o kì nâng kì điệp bà ca mà bạch một bạch mà nè hay kì chọn bạch bà ca kì đạc bọc xa ra khăn ông nâng nè kì rô cả lãnh lẽ xa ra khởi rô cả lãnh lẽ xa ra tiến nó xa đây nâng ô cha mong nàng à cái thôi vô tụ bồ chì hãy đo từ từ sẽ đạp thố ở chỗ chết tùng cùi mục ấy tùng cùi cào cái chung nước chờ nó
nâng phụ ông cổ phong xâm đại thô thì kẹt kẹt nế luộc luộc kẹp mặc ấp chân tờ nè đạp đạp mơ là phụ ông mình khơi như phụ ông xưng ru miên mơ ấy thì nhây thì nháy hay mình đô cục nế bài mục mông mục tầng ông bài mơ rô phụ ông tầng ông đơn nâu cơ kế ăn tờ kìm khơi như luộc phật à luộc tờ bố tôn sở vấn với miên tôn ấy đó sở vấn tuần mọt đó là ròm tầng ông nên phàm rồi nè nâng nâng hay nam mùi tê vợ bọt ở mê phụ tê vợ đai vợ phụ mê nâng bẩn đa chật niêng niêng tầng ọc ni ở căn tê vùng quê chân tơ nâng là ngờ rộm mục bè nhìn nhôm kết mơ hãy nhận nhôm đó thân nạn đăng tế mơ tơ nà mình đo thầm thân nạn bẩn đăng ấy bởi lên khăn chiêng đăng ấy nè nâng chân tình anh ấy mình chỉ thả y tế còn thả về để chọn khôi cho hơi nên mình thả nơi cái lại na thế cái lại na có khôi bàn đây mình đấy mình nuôi dưỡng phe cho ra cứ khai tự kê thả con tay mình sơ chế khai khuôn anh thả sao khai kê thả nên khai khuôn anh thả na là o chiến nhận nhau hả hả khai kê tha nâng khai khuôn anh tha na lọ chiến khai kê nâng khai khuôn anh na lọ chiến tu vùm cháy khai kê nâng khai khuôn anh na lọ chiến nâng à bí bro nẹ đẹ đăng ngầm bơ dương chiến kê nâng à kê khuôn anh chẳng à rương khuôn anh nâng à miền rương môi khăn ông chia đọ để bỏ ông lược làng a cha thì xa bỏ màu a cha thì xa bỏ màu phá lập lực đếp vậy nè ta đương khuôn ai nâng chè nhận hiểu miên a cha thì xa bỏ màu bằng riêng vị chia xa là xa nơi nó có tăng cả xây là à cha thì xa bỏ máu bên đây thầm mệt nhận được nè à cha nâng ra đằng kêu nâng ai nè ai tị xa bỏ máu nó sẽ tị xa nâng cứ tự hay nâng bỏ máu nâng ra thay chỉ thầm rồi có chi bật thiền cứ chi bật thiền nâng tự tương lai bên đây thà nâu tự tăng bỏ bấy nâng kêu nâng thầm chiêng kề hà tha à cha thì xa bỏ máu bên đây là cầu ơi, bây để riêng mình chọc tam sả lạp xem xem hết từ mồ rô kêu nâng chồng cầu kìa nâng kêu thông chắc cái hào thái à cha thì xá phẩm màu mình kêu ấy thế nó cứ thật kêu bằng riêng sa là sa lịch nó quân ấy thằng nào khắp buộc nâng hào thái à cha thì xá phẩm màu thấy à cha thì xá phẩm màu nâng miền côn cỏ mồng mùi xà tiệt côn cỏ mồng nó thấy sa huy tràn mình đang thật từ ao mùi nè ai xua sang tầng o, tham ơ nẹ tầng o nên đang miền chẳng bàn côn cả mồng dương vô thưa bà buồn đấy, ai nó lực đại đặc nhom, ai nó bọc nhom, ai nhom rọp sắt nẹ ao tới vườn chạy cho nên đánh hai giờ giờ hai giờ à, tới chẳng tới phơi cam bị thi chạy, bà lòn, nè, chờ lặng tì lên chơi nha, đó là phơi cam bị thi bà lòn chơi bà lòn lui. Bà lòng phương nẹ lùi nà nà lùi bà cài trên kế nà nâng trọc bàn côn cầm mồm vân tay tôi lùi rò bọt nà đầy kê ớt đằng chẳng á phương mách của mọi kê đằng lùi dân mách của mọi kê đằng nà nà lùi bàn cứ trọc ôi côn cầm mồm tâu nà đằng ai chẳng nâu khăn sơ tàng lai nâng ạ bàn đà sơ tàng lai nâng miên bà rò bò rì sát nâng khăn nâng đai việc thập đẹp rộng bồ đề sẵn cứ ở tây để chiết tập bắc đẹp sám sám bồ tát mẹ cha này dường năng ấy nếu về để sắp xếp xếp pro thì chọn ban côn cầm bông lục kêu năng không tụ lui chỗ kỳ điên vị chia sầm ra luôn ấy chứ tụ lui khi mẹ cha na đăng môi chấm này đẹp rộng bồ đề sẵn về dục năng để nghiêm ở tụ lui thế nhận nhau đào về bậc láng kêu bạch chung mơ nè nè lùi bàn ấy khá lùi bàn sập bột khá lùi bàn co khá lùi bàn
robot này robot nó xong bởi đây lăng cam xem xem chân tờ hay kru xua thà lùi những miếng kiện đăng này nó ọt đấy miếng cắt chân chả để lụa xua mùi tiêu cẩn chân mùi tiêu cẩn chân đào bẹp bồng bồi sát cái hơi cái kru xua thầy nè robot này anh trâu lùi cái bàn màu đấy thà ọt miếng tờ lùi phòng mấy cầm tử ọt chồng bàn côn của máu mấy giọt ruột thì chồng bàn ấy bàn tử nhưng chưa dừng ai tờ lùi vận tài lục ru ao từ lui nâng lui à kêu mình đăng vận tam bất nông lục này mình rừng ấy kêu mình đăng này bậc mà cha kêu mình đăng có nhom đăng này dân từ lui đăng ta trâu tầm miền này đăng bàn lục ru nó thả à đăng bàn xóm cồn bờ xa nhom nâng tam bất rừng nông lục này miền là na thôi ấy miền là na mình đăng này miền rừng ấy để miền này đăng này à thế bậc tu này đặt tay mình đăng có luôn ấy đăng nè nè thì lâu tì lên chơi nha chào á nhận dùng men sầm nô xạ xuôi đấy nè, rồi có cầm băng ấy thay một tay tiệt á thì ở trên nhá social sro ai nè pì nè mò pì xưa nâng lời nè à nè nè ai mau bị sang ngày vẫn kịch cho chọn sẽ đạp đường ấy nè chân mau nâng còn là chọn lư sầm lên toàn lên mưa sầm lên toàn lên nâng sầm lên nâng vượt sụn nâng vượt khóc niệm mấy khóc niệm mấy được niệm thế hay mục ở thamai không biết sửa hay mục ở lâu nâng nè khóc niềm mấy nâng à chân bàn thà sát lụt dân về trời này đòi thiệt nó nhận nhôm nấu chân ngày vậy nó có sạch màu sạch đạp thù sạch đạp à chân tờ bàn tay nạc lạc nó chích chích có ớt sạch đạp đà nùm rọc nàng à, ý bờ, à, anh nè khác mà mau tam plau mấy bông quay bay cái tê, nàng à, nâu, à, nàng à, trời nè đòi thiệt, à lỡ chết châu cho năm thay hơi, mày tới lương nằm hề lên bỏ chuông ấy, nè, năm thay nè tề nằm thay ấy nằm thay nằm thay tam bất kỳ sáu bài vậy mau tam pleasure nộp nộp pin ấy muốn mà này nương mà khơi cả mông cả lo ấy kỷ lục bát sau khi bát đó là khác của bả lom chập này chập nô ấy chẳng tới nó nương hay chia tức cục tức ấy đâu kịch đâu cũng tầm bên kêu thẹn ngọt tiệt thế sở bài được việc nâng à, sở bài cho ngọt. À lâu này dây pi, rương sở đây xua sở đây, nét tiếng sở đây bay bậc ca, rương khắp bà prom, rương tê vật đa cho mau thai ra xàm nụ lộp. Mẹ nế? Nâng à, chụp bà nhà hà chọt lang thà mách tớ tê vật đa nó mình chạy chân đấy. Nâng à, hay cái sàn pleasure soi soi nó kêu xe si ruột đấy.